review 翻之前啦 ，Control F5 啦，睇翻我哋之前個 program 做到邊啦。而家喺 Element 9嗰度就會整一個 button 叫做 Save File 嘅，開咗個 file 改晒啲 paragraph， 然之後撳 Convert 出咗單行嘅字幕之後咧，撳呢個 Element 9嘅 Save File 咧就會揀一個 text file save 你嗰個字幕咯。咁好啦，我哋而家就去翻 Element 嘅部分嗱呢度啦，咁我就 comment out 咗 Element 9啦。咁 Element 9其實就係一個 button 嚟噶嘛，係咪？咁即係換句話講，我哋可以抄翻 Element 7或者 Element 4啦，係咪？因為我哋都係 button 啊嘛。我喺呢度有 Control C、Control V 抄過嚟啦。咁但我就唔係 Element 7啦，我係 Element 9啊嘛，係咪？咁我個 text 咧就唔叫做 Convert text 啦，叫 Save to a file 啦。我唔會用翻 convert 個 command 啦，我就會用一個叫做 save file 嘅 command。咁你記住啦，每次整完 element 有 command 咧，即係有 click event 啦，我哋就要翻上去 click event 啦，我哋就揾翻佢哋個 command 對應翻嗰個名，咁即係呢度啦。define save file colon。咁我而家 pass 咗先，因為我要 show 俾你睇我哋做啲乜嘢。好啦，整完呢個 click event 之後咧 ，make sure element 9呢一嚿嘢又喺我 layout 呢個 section 嗰度。Instead of work on save file 呢個 function 咧，呢度啦，我而家 save 咗佢，我俾個樣你睇先，因為我未做任何嘢噶。Control F5。嗱，而家 element 9係咪變咗做 save to a file？ 咁但係而家 click 佢係冇嘢噶，因為未整嘢啊嘛。咁我 close 咗佢先啦。呢度 save file 啦，個 command 我就懟上去上面 save file 呢個 function 嗰度。咁首先我 save file 就將 element 8裏面嗰個 whatever 嘅 input 嘅 text 係咪攞落嚟啊？咁我叫佢做 input text 啦。咁呢個 input text 就喺 element 8嗰度攞嘅。點樣攞 element 8呢個 text area 嘅嘢？好簡單，我哋上面呢度 element 5 dot get 呢度啊。我哋點樣攞 element 5個 text area？ 咁我哋咪點樣攞 element 8個 text area 咯？簡單啦，所以就 get double quote 由第一個 space 去到尾啦。我哋有 input text 喎，咁跟住咧，我哋就要 save 一個 output file。我求其俾個名佢嘅啫，叫做 output abc file 都得嘅。咁呢個 output file 咧就係 file dialog。呢個 file dialog 喺邊度嚟啊？如果你睇翻上面 open file， 我哋之前嗰條片講咗嗰部分咧，呢個 file dialog 就係呢個 file dialog。咁不過我哋上次 element 5嘅時候咧，就 ask open file name 啊嘛，開一個 file name。我哋今次咧就係 save 一個 file name， 所以我哋係 dot ask save as file name。咁你開咗佢啦。咁其實因為我都係 save as 一個 text file 啊。咁換句話講，我咪可以抄翻上面 open file 呢度 file types 要抄啦，因為我有個 text file 啊嘛。Ctrl V paste 落嚟啦。我哋呢個 save as file 未完嘅 default extension 可以 set 嘅，我仲要 comma 啦。嗰個 default extension by default 我 save as txt 即係個 text file 啦。跟住我可以 set initial directory。因為 by default 你喺邊個 drive 嗰度 show 出嚟咯。嗱，你可以咁樣，譬如我係 D drive 咁樣嘅。咁但係我通常我都唔 set 嘅。嗱 ，Control/comment out 咗佢。因為其實我唔知道喺人哋部機 run 我呢個 script 嘅時候，究竟係邊個 file 去開啊？我通常咧就由得佢 default， 俾佢自己 detect。通常都係 C drive 啊咁樣嘅。咁但係我就照樣擺個選項喺度 ，in case 你用開咧，你咪uncomment 佢咯，咁但我而家就 comment 咗佢啦。跟住我 title， 我 save 嗰個 dialog box 叫做 save as， 你睇下有冇 close 到啦。咁 close 完之後咧，換句話講可以俾你揀 save as 乜嘢啦，但我要話俾你聽我點樣 save 個 file 喎。譬如我叫佢做 f output file 啦 ，final output file 咁啦 ，whatever 啦。咁佢其實咧就係 open我個 output file，
which is 上面呢度 file dialog box 整咗嘅東西啦。comma 係咩 mode 啊 ？writing mode， 因為我要寫落去啊嘛。跟住然之後咧 ，f output file dot， 即係我上面開咗個 file 之後咧 ，write 乜嘢啊？記住咯，呢有個 f string， 呢個叫做 f， 跟住然之後擺個曲咧，我就可以用一個 curly brace 裝住一個 variable， 一個變數。呢個 variable 係乜嘢？我究竟寫啲乜嘢落去嗰個 f output file 咧？就係上面 input text， 記住要 close 咗你個 output file， 開完個 file， 寫完嘢落去，刪翻佢，記住。可以 save 咗佢啦，睇下 work 唔 work 先。Control F5。咁我而家求其開個英文 file 啦 ，English text example 啦，變咗咁樣啦。跟住然之後咧 ，convert text 啦。我唔可以 convert 住，因為我呢度冇嘢啊嘛。咁所以我要揀咗 English 啦 ，convert text。咁我譬如想將呢嚿嘢 save 喺一個 file， 就撳 save to a file 啦。咦，咁佢彈咗出嚟咯喎！呢度係咪有個 save as 啊？係咪同呢度嗰個 file dialog box 嗰個 save as 係一樣？佢 save as 嘅 type 係 text file 啦。咁譬如我擺翻去我個 F drive， 即係我嘅手指嗰度，我叫做 English output 咁啊 ，save 啦。咁我可以開翻，究竟我睇翻我嘅手指有冇呢個 file 啦 ？English output。咁就有咯 ，English output 咯。咁我試下中文得唔得？咁我掹咗佢呢個啦。咁我試下。咁我呢度有個 T Chinese output， 冇嘢。我估可能係關嗰啲 Chinese reading 嘅問題嘅。咁我呢度睇下點整啦。close 咗佢先。